Le lutin domestique et le grain de blé. Depuis des jours et des jours, un lutin habitait juste sous le seuil d'une maison. Un soir, alors qu'il faisait la sieste, il reçut un grain de blé sur la tête. Quelle surprise! Effrayé, il bondit sur ses pieds. « Bah, que tu m'as fait peur! Tu ne pourrais pas frapper et attendre qu'on te dise d'entrer. Est-ce que j'ai demandé à venir chez toi? Pas le moins du monde. Je suis un naufragé, je suis tombé du panier. D'ailleurs, on doit traiter les naufragés avec ménagement. » Le lutin domestique quitta sa paillasse en épi de seigle et du bout de son pied nu, il chercha ses pantoufles. Il finit bien par les trouver, mais elles étaient tellement usées que tous ses orteils prenaient l'air. « C'est bizarre, je ne l'avais pas remarqué, » grommela-t-il dans sa barbe. À haute voix, il demanda pardon. Il s'en alla ensuite à l'autre bout de la pièce où il avait tout un tas de glumes. Il s'en choisit 2 et les enfila à la place de ses pantoufles usées. « Tralala, tralala » chantonnait-il en revenant vers le grain de blé, car ses pantoufles neuves lui faisaient grand plaisir. Pendant ce temps, le grain de blé inspectait la maison sous toutes ses coutures. « Ce n'est pas mal ici, » se disait-il. « C'est même très joli, accueillant, plus accueillant que je n'aurais pensé. Ne serait-ce pas la plus jolie maison que j'aie jamais visitée ?» À ce moment précis, le lutin revenait, lui disant « Nous pourrions être amis si tu le voulais. C'est justement ce que j'étais en train de me dire. » Tralala, tralala, chantonna à nouveau le lutin que la bonne humeur venait d'envelopper comme une douce et moelleuse fourrure. À compter de ce jour, le lutin domestique et le grain de blé vécurent ensemble. Un jour, le grain de blé lui dit « Si tu m'apportais une goutte d'eau, je te ferais un joli toboggan. »« Mais je n'aime pas l'eau, » répondit le lutin. « Tu ne seras pas obligé de la boire, » le rassura le grain de blé. Alors le lutin alla chercher une goutte de rosée. Le grain de blé la but, et aussitôt, une belle languette vert pâle sortit de son germe. « Oh, le beau toboggan !» s'écria le lutin. Et il monta dessus. En avant, et encore une fois, et une dernière fois. Tout à coup, le grain de blé posa la tête sur le rebord du lit et s'endormit paisiblement. Il dormit, dormit et dormit. Le lutin domestique resta planté là, ne sachant que faire. Si je lui chatouillais la plante du pied, peut-être se réveillerait-il. Peine perdue. Le grain de blé continuait à dormir. Et maintenant, que faire ? Soupira le lutin, croisant les mains sur ses genoux. « Mais qu'est-ce que j'ai dans la tête ?» s'écria-t-il tout à coup en se frappant le front. Dès la tombée du soir, il prit le grain de blé et il courut vers le jardin. Le grain roula entre 2 mottes de terre et poussa un soupir de contentement. « Alors, c'est le printemps ?» « Mais oui, » répondit le lutin qui exultait de joie en voyant que le grain de blé avait fini par s'éveiller.